Marat mareng kerai komjelong haladaga rara tuma phan pasung sedet nang jibusi KSA tumpen ke pangda. Pongjangre EPHL se amai kang ni hut BJP arara tum ok an kichudun. Habar ke haralong zonal level Asha Klembang Phetum mai kang ni. Karbing long life adaba birta long pen nelisami Julie baby nonar juik tha birtang ton pen. Kaziranga National Park mateke NP adungarai eco sensitive zone lapen animal corridor kapang dangjelong halada ke do vekara tuma phan kisung doma avima puthak klarda alama pharman Assam Sarkar Karbing long autonomous council lapen Karbi Students Association angpong dilung ke thom kachingbai dunang jipura pherangkya maya long pen Karbi lo chole asong atum pen ke hang padu Bangso pherangkya mai kang ni ponalong ke se mai phu Simeon rong pharpen ke than pona tengke ke damtang thelang arni Assam Legislative Assembly mate ALA along session kapado bamahut Kaziranga National Park kapang dangjia phan adungarai along eco sensitive zone lapen animal corridor kaselam jia phan Assam Sarkar pen pangdak pondo Ingnamapi marat mareng kerai komjia pharman Sarkar pen sai angdeng kideng abang ke misenlo lapen kachuro pajirlo Setami lahai kapang dangalong haladak ningkan paro so sepen ke doa keibarim atuma phan akisung doma avema labang rara phan pachini daknangji. Kachini ponlong atengke Kaziranga National Park adungarai ke do Karbiang longalong liarlo bagori kuthori panbari hehuya dimalong ke eco sensitive zone lapen animal corridor parlupon popusi jethanglo. Bangso kapang dangalong haladaga rara tumakisung doma avima puthak kapachini dak jike Assam Sarkar si kapachini nang jia tumlo lapen jong si akisung dokok pulote komantu neta kroidun thekthi hala bangso area jitu eco sensitive zone ke do non ka puri adimalong mangke komentu ajuk pen hadap ke do akhai tum do dakar bita mere do lapen akapre ka khai tum da hala dak do tam te laso eco sensitive zone declare lo pulotang te hala dak ke do rat tum sungjima sungse halada ke dora tum sai chuti longe malongle halada ke dora tum bari bitung jipang chole ma chodong mane long malongle lahai a question do nangan tum hopen ke pupo eco sensitive zone se dolo pulo tangte hada ke dolong lilo tangho e he mari chikim no lo tangho ba pluma che ga hem chikim long tame concrete a hem chikim long lo tangho lasun si keprek jam ang hupen keprek jam along pen akaprek alam si keklang sedame authentic alam niri tum pinyal ni talong lela lasini tum phiram ke mai ke pha bangke nitum Assam Sarkar phan ka chuning rido la bangke la hello je nam tum la bangsu eco sensitive zone se marlo podang de halda ke do akhai bari mutum phan ko anni ningkan faru seben ke do tum phan pasung jima pasung se pasung se pulutang dari tungki putun dia thai le tame jong se alang tuma rights upon dong tip pensi asama government tum kar binglong le ki thiji body la kindu upon ki pareng ji po men pen pulutang te nil tuma hin pen bang ke chedo do tek pede lahai kapang dangalong adung het ke do resort lapen saberi he huyelong abangke thangnat parlo damdi setami ningkan pharo so sepen ke do bari matuma phansi kapasik sakji nang na asonsi theklong alang tumpen ke longle pata ke do etsi ke onglo forest dwellers lapen forest ek ateng pusetami ke do bari makhe tuma phan ke Sarkar pen nampi namdur kerai komja phan ajara saile claim pusetami pasik sapon ni athege eco sensitive zone lapula park pen apar phansi la tum importance kipi tameji tu la Kaziranga National Park adungarai along bangke bahari asa bagan do hadaga bangke famous peak penangan tum tadam putri dak segi dam rumah Borgos di tapen kapre hadaga resort do penangan la leng thidung non ahem chikim de medu potang hal tum phang pa chikim no tame ningkan pharo so pen ke do tum kan bangke thu nangji plung nangji potang te la bangke chok chete jip situm ke matha
Kedam tang suri hini rakren arke mate 2018 aning kana hut positame KAC CM Dr. Tuliram rong hangaphan pin puralo kipidam tanglo la so teng pensi inch isia long leta ka prekaphan pi thek the pusi chechaklo la so teng si alang phan ningke the dolo non KNP long marat mareng karai komja pharman eco sensitive zone apen animal corridor kapang dangjelong halada rar tumakisung Doma Avema Puaputak, Klarda Kalam, Rat Kachinija Parman Assam Sorkar, KAAC Lapen, KSA Song, Angbong, Dilungket Hom Chinkinang Jipusi, KSA Maipu, Simeon Rong Parpen, Kihang Padopon. Nasi Cardiano Thomas Council, Apani Tunchuni, KSA Boypen Abanke, Nangatun Bang Suputak, RDP Pen. Labang Suputak, RDP Pen. Naga tum la masuk ke steps energy pusi itu mehin mencuri repon lo. Lapen dari ning kethedo Caribbean long autonomous council ake hai chief executive member ake hai Dr. Tuliram Mahangapani kethedo alangli labang suputak pen Assam government mencing YCEC tripartite talks Assam government mate Caribbean long autonomous council ake nada kedo intellectual at mapang mate hampang asong manhang pen isi a discussion one penada mesen a result na one PG to nili News report Caribbean Long Live Ia Mongol sing timung ame thang a hem chardon ka chikim ka chapa planga jok phongjang re ara raphan kelang kapang kriang theke chitimalan pejang lai anta kachonam unjia jakong avidet lupusi kursing timung pen ningje Caribbean Long Autonomous Council aphan kilik apor nangkate bokbom majok rongat tokalong satami rachari asong amethang asong armu aphai kapa ongpon japhan bidison krehini pen satami ke than kimun pen chenglok ke cho kijuna son ki pi ke bai lason si thekon long Laso pen ke damtang theripu ni phai thom kebra isiar ni le thot satame lakha nerkep Hamren MSC constituency ka parlo phongjang re pathua klamalong all party hills leaders conference mati APHLC atumpen arnikang sampor phai hini pen mai ingnipon Laso maya long alohi sarpo man pen APHLC tiripia maipu JI Kathar lakhain koi wathat langso LSA maipu Bikrom Hanse APHLC lamjai sarpo anparta Hamren MSC constituency pen Kithur Dunji abangpu angtong ingti Kathar APHLC tiripi pangrum chunbang kursing timung atum pen chenglok APHLC claim rapera tum cheto dunsi a hokpet non BJP kacharia puthak klar dak lapen waida ki me kaheno ki chok che puthak inut pen inut lamthi jairenti Halapu ningka ningkoi KAAC along Hamren constituency pen kang nidun ia Mongol sing timung setame abe asai kapado thibji along lamthe ki jaidun ke BJP rachare asong pen phongjang re habara ra phan pikar om chitimalang hemso anparta tovar me lapen mesen ki junalang kiti paching barnang chi pusi habi hi hit pen lamthe longpon Kursing timong pen lam theke jaya hut ia Mongol sing timong ame thang ahem chardon ka chikim gari motor ka chenam pen phongjang re habara ra kisung kaning rialam anke panung ku bajo chitimalan pejang layanta kachonam unjia phan ajakong avidet lo pusi timung asang hopen arbokpon ahem abangke non anta ilitum atowar pen chenglok ilitum se gachilang awar sai pen chenglok moheta ilitum morthan lang so pen hamren langlo Nilitum tuar na cethan mo bang bomlo. Hamren tamon ke tuar misen lo cuneng mana cualong ke cethan lo asap sopan na ilir lo. Angke la solam the hamren tamon ke tuar misen lo elam the cucian ko non pi bang eno cucian lo. Alam the bang ke hamren tamon ke tuar misen lo le bual elam cucian na hen lo ke. Ciri pikna kopo. Madhapi mene kopo. Kumada munisi kosonna pula bangke insai nang kopo. Nang tumda film nang lagi di cinema hai. Cinema long gunda pen hero puto ke di. Rong long ke main part puto hai. Main part puto ke pom menpal puto puto kan di. Kalau main part puto ke pom menpal puto. To. Joy ke lam pen ke ake me theno la pul hai di hero la pen puto ke gunda. Hini do. Lasi cinema ke le dono hut ke ini tong tang thek thek di hala gunda bang
hero pan tenggal ame pato agla putai ai bubu ke di ining he kumantu si ke hai bu mahala he hero bang pu tum matha dum ke di mo hero bang hala hero bang akime bang hala ke no phan theng chok pen jong si tang samri lo bu tan de chi hok dum ke di bangso APSLC pen mai kang nialo BJP la pen Congress atum chepa okdun si an so se APSLC aja kong kang tang pon thuji ang ring do hamran pen Daniel hi Caribbean Long Live Howrah Ghat mate Hawar ke hadalong ningkan surihini rain kore sila pente surihini aparman zonal level asha klembang phetum pen mai kang nipon Kidamtang Terepu ni Pai Thom Kebra isier ni por Pai Kre isi malom pen Asha Klembang Phia Tumaphan Chikimu pon pen Howrah Ghat Block Primary Health Center ke parlupon Zonal Level Asha Klembang Phia Tum Ningkan Suri isi la pen Surihini Aparman Mai ing nipon Bangso Zonal Level Asha Conventional along Howrah Ghat Block Primary Health Center atum pen Chepatir Pipon si Mai ing nipon Bangso Mayalong Alohia Man Pen Kachetong Dun Howrah Ghat Municipal Board Chairman Protap Hendik SDMHO Dr. Kabon Teronpi BCM Samuel Bay Block Manager Bir Singh Timong Lapen Howrah Ghat BPHC ke parlo Asha Klembang Phiatum Kaddo Kabe Bang Pharo ke Thomra Inkoi Susetum Chetong Dun Pen Bang Suang Bong Asha ke Klem Kachupaduk Naya Bang Phiatuma Phan Bang ke Thom Ingbai Ponsi Keching Sianong Ilake Dengong CHC Pen Rohila Ingtipi Adun Thanong Ilake Bokolia Mate Vothad Langso CHC Pen Probina Rajbongshi Lapen ke Thom Anong Ilake Parku Pahar CHC Pen Julie Bepia Tuma Phansi Surihini ra Ingkoi Pen Surihini ra Ingkoi re Hini Ningkana Pharman Asha Klembang Phiang Bong Pen ke Klem Kachupaduk Lapen ke Klem ke Minaya Nong E Certificate Pipa Jirpon চেনেললৈ মোৰ আন্তৰিকতা ধন্যবাদ যাচিছোঁ আজি আমাৰ হাওৰা ঘাট ব্লক পিএচিৰ আশা এছ'চিয়েশ্যনৰ কনভেনশ্যন হৈছে ইয়াত আমি আজি সকলোৱে মনোৰঞ্জন কৰিম বুলি একগোট হৈছোঁ আৰু আমি NRCMৰ কৰ্মী হওঁ তো আজি আমাৰ বহুত আনন্দৰ দিন আমি যিবিলাক কাম কৰি আহিছোঁ হেল্থ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ আমি সেইবোৰ কষ্ট পাহৰিও আজি আমি বৰ আনন্দৰে মানে উপভোগ কৰিছোঁ আমাৰ ভাল লাগিছে এনে আমি টোটেল আমাৰ 320 আশা কৰ্মী আমি গোট খাইছোঁ আজি আমাৰ ডক্টৰ সকলো মেডিকেল ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কৰ্মকৰ্তা সকলোৱে গোট খাই আমি ইয়াত আজি আনন্দ উপভোগ কৰিছোঁ Hawar ke Hat Pen Harsing Rongpi Caribbean Long Live Kedamtang Terepu ni Pai Thom Kebra isier ni ada por Pai Keb malom Phonglokpet Ovekimi Club atum pen patir piponsi Phonglokpet Hawar mate lang pher angkang an arat jing rumsi akimi Karbila Meramaya Kongchunbang Joy Singh Tokbia Phan arong pen rong asar KSA LRNA la pen kaprek atum karcho mai padupon Labangso Mayalong Ovekimi Club Amai Phu Vidya Han Sepen Mai Chari Ponsi Mayalong Alohia Man Ben Kachetong Dun Langpher Constituency MSC Ram Singh Timong Nihang Karbila Meramaya Mai Phu Dhon Singh Terang Rong Asaratum Lapen Ke Ongdung Man Peng Ke Do Lapen Ke The Ki Dingatum Chetong Dun Bangso Karcho Mayalong Tokbia Sang Hopen Kaning Jepon Ki Alang Lila Bangso Hawar Pen Karcho Pon Ki Ning Arong Piklo Lapen labangso karcho ke alang liphan jongjung aning ke dokpen le karcho pon kali bonta labangso hawara longta Karbila Meramaya phan aning kaching sam lapen ning ka chethia joksi alang liphan karcho pon puta alang li ning jepon lapen alang li Karbila Meramaya long kongchun bangarpu deng det pen alang li ke klem pon chengjia sai lake Karbia lamet Karbiang long chotkali Karbiang long pen angtan akarbia tu kapre along riar lo ke dua dim along anta Karbila met Kipa chanji lapen kapang dangji asai deng ponpo lapen ovekimia hirbang lapen tokbang atuma phan seki kipia sai setami Karbila met kipa chanji aphan deng ponji busi alang lipen ning jepon
lambe damai farman neli la nika hini ajak ahut nili panange pek la so ajak misen pen tiki ke kan thei pan karbi hamphang arjot tike adang karbi khai du anatum tan nili pan ahir juni ahwan na hang pidun fokus nili ye jethe nai lawan so kele ami mandet pen okong cuma mandet pen je kal binglo kal bia khe phan isi he do ma putha ke klem ponjil bosma ke mang do mana neli akimang ke do karbi lamet ame ke karbi khai lamet amai aposi anutin akarbi arong tin akarbi ilitum birthe dang karbi arat arong do ana long sitame karbi lamet amai ala tum aking ri long palipon thi phan pini ilitum karbi lamat amai puloti karbi lamet mane karbi anglong anchot kali west karbi anglong anchot kali tunga saut ni gaung long tadu Volong koma jipen Welson Terang Karbing Long Live Karbi Bhaktitom Trust Dipu Atom Patir Piponsi Vothong Aji Mate Karbiang Long Nang Kilut Cheng Aton Rialong Padmasri Dhaneswar Ingti Delia Rong Supipen Hem Chewang Bomlu Pabirta Arjulongsi Padmasri Dhaneswar Ingti Aphan Kangthum Karnilapen Karchodun Kedamtang Thereponi Pythom Kebarni Parokha Entry Tax Gate Adungalong Padmasri Dhaneswar Ingtiap Han Karbi Bhaktitom Trust Amaipu Diuri Rong Pilapen Kongchunbang Longkumar Kiling Lapen Kurusar Harlongki Be Lapen Bamon Pi Ongpu Disopi Beauty Kiling Pipen Chenglok Pinangan Kethe Kidingatum Chelangsi Karbi Bhaktitom Trust Arwa Hinpen Karbiang Long Nihang Nijang Aparman Kethe Nayanong E Padmasri Anong E Surihini Ra Inkore Hini Aparman Dhaneswar Intia Phan Hok Ponsi Delhi Rong Sopia Long India President Arideng Pen Dhaneswar Intia Phan Padmasri No E Pajir Ponsi Karbia Khe Phan Nong Me Ke Theke Wan Pi Thega Jok Karbi Bhaktitom Trust Arwa Hin Penta Ning Kang Sang Pen Padmasri Dhaneswar Intia Phan Milur Methek Pen Ingthum Arni Ponsi Kurwang Thu Pajir Pon là Karbia khai se ke long Karbia khai aman se lo athe mai lu 33 years a physical long lage Dhaneswar Ingti apane ke long ke pi ke long lage Dhaneswar mane Karbia lam si nang le ro Karbia lam bote Karbia long lo Karbia long ta Assam long ta non lo aposi na tu anu tin ta la hok dal a rumang ke le bang ke ni ning mane ni ma thalo je upusona si ni me le na eklang ko soni na khang ke president nang si Prime Minister Abdul Pusa ke damai ho Prime Minister Vice President Prime Minister Home Minister apa hala BJP President hala Minister dolang JP Nanda hadi asam lu gini kasi aprang ni lagi la tu mana dom lo la sama siap dam training la rehearsal tu hai ada pasti dam se ke Presiden nang lu ardom nam lo nang pure mana ni dapat halo aku hala nang kang hona son nang putu say how are you most welcome and for me congratulations to you congratulations for hadi amala sonang pu baju mepik amase baik pu ba combination si nang kang hona son la son tu apa si ni the spirited lo nongke halo so ke mane kopina feelings tu ni Karbia khama function ke dam po ni dam pa mina yiro ke dam da ke dam ta si jom Karbia hala itu ma Bhaktitom hai ama hadai ta minur kai vai ama la so Bhaktitom along amoniro lo ko ba se la so candle of the night amilur atur hapu bi then ta le alo asi nili non dam hadak pen Thailand dan bang apa ni Ireland ta bang hala hai tu man ta ni la alam than lo je la son son itu Karbia tum ta non ke Franson ko le lo me thang lama ki dolo la pen lame ramai ni tum du lame ramai ban si Karbia lang ke pachani pan klem bom lo aprang ke LP school high school Karbia lam than bangwe stanong up to high school level la dolo abe non itu mang ke schedule phansi Karbia lam mera hai pen same ba Karbia long autonomous council lo la so ke hang hi phansi non ji sing bom lo abe apor me se lo arna ng si arab lo pronte central government same la so akemang abang ke itu Karbia tu akemang Karbia lam wachang ke pareng biar je phang ipi Karbia lam ke pareng biar je phang ke klaim achun thek bo si ning mathasi pinyar ni bang ke am tuang no pen la sin ni Dog Moka Pen Samsung Ingti Karbiang Long Live
Pini raba birta ke lapan si kang tonik lo.